Okay, what God has joined together, let no man put asunder. Please, very, very important. Oritse Femi, very, very serious message na im pass like that with that particular video. And I dey pray say anybody wey dey outside there wey get relationship or marriage things, na God go help you to put things together. Amen? Amen. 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 All right, as e be so, because don carry waka enter the main gist for the day. You understand? Monday things, ginger, and many, many making sense gist wey we dey always do on Mondays. Small craze, but plenty, plenty, plenty making sense talk. And as usual, we get our making sense bros, our bros wey sabi every, every. Oga Dapo Banjo in the building. The Banjo in the building. Welcome, sir. How dey go? As usual, as usual. We thank the Lord. We dey move it. We dey move it. As I don reach permanent site. Yeah, e never reach yet, but very, very soon. We go enter the permanent site very soon. By the grace of God. How your weekend, sir? E dey. We dey na working weekend, sha. Working weekend, abi? You no pass the hold up wey dem say tie the whole Lagos for work today. No, Lagos, I mean, wetin we dey call for English na gridlock. Gridlock. So Lagos don stand still. E don stand still today. But we hear say police dey road now, dem dey clear them small small. Say we know say make you no park, but you have to allow other road users make dem dey pass. Exactly. So maybe by the time people dey close, sha. For evening time. But make people buy food inside their motor. Just in case. Because we go taste small. Na Monday, na Monday, rain fall. Exactly. And then those people come dey mainland. Ah, no. So na small battle. No be small thing. Na small battle. No be small thing. But any which way, I also, okay, by the time we don even dey on air, sef, some people go still dey road. Una do, eh? Okay, so as e be, just last week here, we start to talk about giving, you know, and how take relate am enter into issue of prosperity. Very, very important principle. Na both physical and spiritual principle. You understand? Because some people no get that area. They don't understand that area of success. They don't understand that area of prosperity. Sometimes, no be just to dey sit down for house, dey talk say make some kind things happen. Some things dey wey you fit make happen simply because of giving. You understand? Yes, sir. And last week, we start all the gist. This week now, we wan carry whole gist enter into where you go fit give and wetin be those things dem wey you go fit give, you know, where and what. When it come to giving, and Oga Dapo Banjo go just enter inside the whole thing. But before we even start, make we just rub off on wetin we first talk about last week. Last week. Okay, last week we talk about, very importantly, we been discuss say who fit give. Okay. You know, some people think say they are not cut out to give. Because some people say, "Ah, okay, me, I be like say na my calling to dey give." Yes. Some people will say, "Ah, I no fit, I no dey give," and some people no dey give because maybe they no dey receive. They go just feel say, "Ah, okay, since I no kukuma dey receive, I no dey give." Yeah. But we establish am last week say na everybody wey wan make am for life, that God create for here, you are a giver. You must be a giver. Yeah. You always have something to give, and we'll be going into that. So everybody wey be human being, Yes. you are expected, you have been created, in fact, to give part of what God has given you. Okay. Number two thing be say, giving no know religion, no. Christian dey give. Yes. Muslim dey give. Yes. Pagan dey give. Yes. Everybody wey understand that principle, they suppose know say giving na normal thing to do. Shey you understand? And then the third thing wey we emphasize as a matter of summary is to let people know say anytime where you give, the principle is that you must receive, no matter what. Now, some giving fit be dash. Yes. Wey we go talk today, when we dey talk about how come I dey give, I dey give, I dey give, and I no dey receive. And then you go come dey wonder say, "Ah, ah, but me I dey give now, but people no dey give to me." Yes. We go answer that question today now. Okay. Now, but the most important thing wey everybody suppose to understand say, if you wan make am for life, if you wan prosper, you must be a giver. Because, and then we talk about the attitude wey you suppose add to giving. God loves cheerful giver. Cheerful giver. God loves people wey you no want people make dem come toast you or wash you before you give am. You just see something and you believe say you fit give something to that thing. Shey you understand? So na those things we talk. Okay. Now make we come back to the thing wey we wan address today. For today own now. Now, if we want to start it from what to give, you know, or how to give. Okay. Now, but let's pick the what to give. Now, if you ask me, what can I give? Somebody say, I no dey work o, I no dey earn money. Because I don't know why every time when you talk about giving, the thing wey come to people mind first na money. Money, yes. But e pass that thing. Money na be the first thing. Na the first thing. If I say, are you a giver? The next thing wey the person go dey think na money. Yes. But there's so many things that you can give, and eventually e go bring money. Before we go on, there's this language wey I dey talk anytime wey I dey talk about giving, wey I like well well. Now, people wey dey get, dem dey make living. Okay. People wey dey give, dem dey make life. Okay. Make I put am, allow me make I speak English. Okay. Now, everything that you make out of life, and it's about getting and getting, you can only make a living. But when you develop an habit or a habit of giving, you will always, always, always. In fact, you cannot emphasize the always. You will always, always make a life. Things will just be falling in place for you. So you need to understand that it is more better to give than to receive. Naturally. And you go see people, even poster for cars for Lagos, everywhere where you go, you say the hand of the giver is always on the top. You see, and then, and that's why you find out that, see, if you wan give me one, do as if you wan give me something now. Something now. And na like this my hand be, because I still get. I still dey hold the one wey I get. I never release am. Okay. How I go fit collect this thing? You no go fit. I no go fit now, except I dey like this. Yes. So you come find out say anybody wey understand this concept of giving, na somebody wey don position him or herself to make it in life. Okay. Now, what can I give? Number one thing wey you can give na money. So it's not bad that people dey think all the time, say, ah, wait, wetin can I, what can I give? What can I give? Now, money is a very, very important thing. Yeah. Money is good. It is only the love of money that is the root of all evil, wey be problem. People dey always misquote that thing. They misquote. They say money is the root of all. No, ah, no, it is the love of money. And you say, when we say the love of money, you find out, I don dey talk am say, you see, even for the Holy Book, when you dey read am, you go find out say the only place where dem compare God and something, na God and mammon dem compare. Okay. And if you check the real meaning of mammon, na devil. He is the one who is in charge. So it's either you serve God or you serve money, or you serve God or you serve mammon, which is the god of money anyway, which is the devil. Now, so you suppose understand say every time wey you have money, I dey talk am small small last week. When money come to your hand, no be every money wey come to your hand be your own. There is always something wey we dey call seed, and there's another one wey we dey call bread. So many people today, the reason why dem dey where dem dey na because dem don chop dem seed. Anybody wey don chop him seed, when harvest come, where e dey go? E no dey go anywhere. Nothing dey to sow. E no dey go anywhere. So somebody can even ask you a question, Ogbolo, say, okay o, if you give me 100 naira now, how much of it do you think is giving? Sometimes it can be all of it. Sometimes it can be a percentage of it. It can be 50% of it. But don't forget that if you be Christian, I don't know how other religion dey do am, but if you be Christian, number one thing wey you suppose understand be say you must comot 10%, wey be your tithe. Tithe, yeah. So that one is not giving o, na paying. Na paying. So when you say, I want to go, that's why we dey talk, I want to go and pay my tithe. Not be say I want to give my tithe. Yes. Because your tithe na debt wey you get privilege to hold. No be your own. So no be your own. So anytime when you wan do am, you dey go pay am back. Yeah, yeah. That's why when you borrow money from somebody, you no dey say, make I go give that man him money. Yeah. You don dey proud with that. Yeah, exactly. Na pride. Somebody borrow you money, you wan go pay am back. You come say, make I go give am him money. You are not giving him his money. You dey pay am because you borrow am in the first place. Yeah. So money na good thing to give, especially when we will come to where I can give the money, but we are treating, you know, what to give. Know, to give. So money is a very good thing to give. You need somebody wey wan pay school fees, na good cause, but you dey give money because you no fit go give the person. Sometimes your money gets converted into so many other things. For instance, if you know say if you give somebody, for instance, one of my cousins wey I dey support for school, I come realize say e no dey good with money. When I give am money, small time e go call me back say, "Uncle, money don finish o. Uncle, money don finish o." I come say, "Ah, wetin you dey do with money now?" Me and somebody come sit down, we come think, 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 we come realize say, okay, the best thing, since na to survive for school e matter well well. I go distribute the money. I say, when you dey come back home after the semester, take this one, na your transport money if you like. Waka come from Kwara State, come Lagos. You know, when you finish, waka come Lagos. Now, wetin I go come do be say I go give money to somebody, the person go buy all the thing wey e go use, buy Indomie, buy yam, buy garri, buy rice, buy beans, buy everything wey e go need. Go carry everything, pack am, give am. If you like, make e go sell am for school, make money. Na im problem be that. Shey you understand? But the thing wey me I dey give am money for na to buy food. When I come see say e no dey manage the money well well, I come dey kukuma use am. So sometimes when you have money to give, if na money the person really need. For instance, if person wan pay school fee, na money e need na. So na money you go give. So and we go emphasize that one when we come to where you can give, what you can, I mean, what you can give into. And how you give. But now, what to give? So money is a very good thing to give. That number one. Number two thing wey dey very important to give, wey God like if you fit give am, na time. When you give time to something, what you are simply saying is that I am there for you. I dey here. If you need somebody wey fit help you do something, I get time for you. So if na 1 hour, and don't forget that as you fit measure money, you fit measure everything wey you fit give. Make I quick tell people, there is nothing that is worth giving that is not measurable. And make we dey break am down dey go. Money is measurable, as you know. If I give you 10,000, I know say na 10,000. 20,000, I know say na 20,000. If you give time, it's measurable. 5 hours, 1 hour, 1 day, 1 month, 1 year, 2 weeks is measurable. So you fit measure time wey you give. So when you say somebody dey do something now, dey do one project, I say, "Don't worry, I'll give you my time. I no get money o to get any other thing for you, but don't worry, I go come, I go help you collate, I go help you arrange." At least because you dey there, you go help this person do one thing or the other. So time na another very important thing wey you fit give. Another thing wey you suppose learn to give very well, wey dey help, especially for people wey dey, wetin dem dey call am, relationship, na attention. Attention. And make I tell you how very important attention is. Now, if you dey relationship or you get business or anything wey you wan do at all, in fact, especially people wey dey learn something. If I wan learn wetin EasyBit dey do now, I need a lot of attention. I need how to press all those buttons. You know, the button there, e plenty too much. Yes. So I no go, instead of music, people no go dey hear ta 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 ta. Meanwhile, I don tell them say, "Listen to this music." You can imagine how very frustrating. You tell somebody say, "Okay, now we are coming back to you and listen to this music." You come play and they come dey hear tahun, tahun, tahun. Nothing dey play. They go dey think say EasyBit, ah, how far now? How far? Wetin dey? So you need to give attention, and if you wan develop intimacy, intimacy, people dey think say anytime when you talk about intimacy, e mean say make man and woman be together. No, intimacy dey develop. Only two things dey make intimacy develop. Na time and attention. Anything wey you wan develop intimacy for, give that thing time and give attention to that thing. Make I give you example. I have dogs in my house. And I am very intimate. I can tell you I'm very intimate with my dogs. And when I say I'm intimate with our dogs, no be say we dey do anything together. Exactly. But I'm simply saying that the moment I open my gate, my dogs run to me because they know that, one, they recognize me as their owner. Number two, they know say I dey always get one or two things to give them anytime wey I wan play with them. Na me dey carry food come. Na people wey dey house dey carry. So anything wey you give time and attention, even if na ordinary chicken, if you come out in the morning, you put corn or rice for ground for them, all of them go rush come chop am. Before you know am, they go dey follow you like dog. They go just dey follow you like dog. Even if you talk sometime, dem go think say you get something to give them. Before you know am, dem go rush come meet you. So if you wan develop intimacy for your relationship, listen to me. It's not about two of you all the time be inside lock up somewhere, dey do something. Give yourself time and give yourself attention. Okay. So these are two beautiful things when you want develop intimacy. Time and attention. That is what intimacy is. And like, you know, some other people, they break am so that people go understand wetin intimacy. They will say intimacy. Intimacy, yes. Shey you understand? Yes, just to break am down. I mean, when I hear that thing, it makes sense, you know. You know. So, and something wey you no get time, wey you no create time for, wey you no give attention to, there's no way you go develop intimacy or closeness with that thing. So you fit give money, you give it time, and you fit give attention. Attention. Another very important thing wey people no know, that when you give am, is very, very important. Na counsel. Counsel. Or advice. Advice, give person sense. Shey you understand? Some, you no get money, you no fit make time out, you no fit give the person so much attention. Yes. Give the person counsel. Shey you understand? For instance, e get one boy wey I dey notice. I see say na small boy, e get energy, e get everything. E wan do so many things. If you wan play football, you go wan die there. If you wan talk, na with passion. If you wan run, na if you send am go somewhere, na efficiency. You go just go do am, go do am, go do am. Ah, ah. And na area boy. And he is from a very poor family. I come look am. Ah, wetin person fit give this guy? If I give am money, he go squander. Yes. Time I no get because in the morning I don go work, Yes. and I dey come back late at night, I no get time. Attention, I no fit give am. Even the small time wey I get, wey I suppose give am attention, I need that time even for myself. For yourself. So I no fit, anytime wey I come see am, I say the best thing to do be say make I create that time, give that small attention. But wetin I go use am do? We no go use am do sit down together, but I go use am give am advice. Advice. Oh boy, why you no plan your life like this? Why you no do this thing? Why are you like this? Wetin make you dey do the thing wey you dey do? You know say e bad? Yes, I know say, but why you come dey do am? Because I no get option. Okay, why you no do am this way? Why you no try this one? Why you no try this? And e work. Some people you go try am, give them time. That's why e dey pain. People wey you don give time, attention, you give advice sef. Everything. Nothing dey work. Like so, for those ones, they come give prayer. Yeah, you go go. You come give them prayer. You know. At that point. If we go religion way, Yes. now that's another very important thing to one. give. Yes, yes. And let me tell you something, that one cut across all religion. All religion. There's no religion wey no dey pray. So the prayer na very good thing wey you fit give also. Okay, all right. So we don hear these ones them now. We don talk about give money, give time, give attention, give counsel. Then we come end with give even prayers. Prayers, yes. Very, very important. So we'll go on this break quickly, make everybody for digest the one we don knack give. So by the time we come back, we come talk about what to give into. You understand? Where you fit carry your giving enter. Yes. Okay, so Oga Dapo Banjo still dey here. Still dey. We still dey. We dey come back now, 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 now. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.